Sempat kepikiran nggak? Mengapa kucing suka menggosokkan kepalanya ke manusia? Saat kucing menggosokkan kepalanya ke manusia atau benda, mereka sebenarnya sedang menyebarkan aroma mereka sebagai tanda kepemilikan atau untuk menandai wilayah mereka. Hal ini dapat dilakukan karena kucing memiliki kelenjar bau yang terletak di beberapa bagian tubuh mereka, terutama di area kepala, seperti dahi, pipi, dan dagu. Kelenjar ini menghasilkan feromon, substansi kimia yang digunakan untuk berkomunikasi dengan kucing lain.